Hallelujah. I will just read the word of God kafishane. After that we will worship and pray. We will worship and pray. I know uNkulunkulu today utabente deliverance yakhe kithi. So ever lokufuna kuye uNkulunkulu wethembekile. Hallelujah. Ake sifunze la ku 1 John chapter 3 verse number 1, uthi: "Asenibuke luthando lolungaka Babe lasinike lona kutsi sibitwe ngekutsi sibantfwana baNkulunkulu, futsi vele singabo. Ngako-ke live alisati tsine, ngobe alimatanga yena. Batsandzekako, nyalo sibantfwana baNkulunkulu, noko akukabonakali kutsi siyawuba yini. Lesikwatiko kutsi ngesikhatsi aqhamuka Khristu siyawuba njengaye, ngobe siyawumbona njengobe anjalo." Siyabonga, Babe, livi lakho namuhla. Haleluya. Lithi lelivi laNkulunkulu, bantwana baNkulunkulu. Lithi ake nibuke luthando Kristu lasitsandze ngalo, kutsi sibitwe ngekutsi singebantwana baNkulunkulu, vele singabo. Haleluya. Live, bazalwane, alisali. Live alisati, kepha mhlazana abonakala siyofana naye. Haleluya. Mhlazana avele emafini siyawuguquka sifane naye. Haleluya. Awumphindze, uphindze lo verse 2, mfundze lo verse 2, fundze kahle usheshe. Bathandzekako, nyalo sibantwana baNkulunkulu. Nyalo sibantwana baNkulunkulu. Khuluma ngalabasindzisiwe, bathandzekayo, labathandziwe baNkulunkulu. Nyalo sibantwana baNkulunkulu. Chubeka. Noko akukabonakali kutsi siyawuba yini. Noko akukabonakali kutsi siyawuba yini. Umuntu uma akubuka nje utibonela nje umuntu nje. Tjela makhelwane ukuthi makhe sibantwana baNkulunkulu, akukabonakali siyawuba yini. Mhlazana abonakala kutawuba sebalekile. Chubeka ufundze. Lesikwatiwe ukuthi ngesikhathi aqhamuka Kristu siyawuba njengaye. Ngobe Lesikwatiko thina, mina lengikwatiko kutsi mhlazane Kristu aqhamuka ngiyawuba njengaye. Ngiko lokunginike amandla kokuthi ngimkhonde yena, ngingabuyele emuva, kutsi mhlazana abonakala ngiyawuba njengaye. Ngiyabona siyafana sonke. Haleluya. Sibukeka sikulomtimba lophansi. Umtimba lesikuwo uphi, bazalwane? Sikulomtimba lophansi. Kepha mhlazana abonakala, lithi iBhayibheli, siyawuba njengaye. Chubeka ufundze. Ngobe siyawumbona njengobe anjalo. Lithi siyawumbona njengobe anjalo Kristu. Sokuthi laba bamati Kristu. Mungakasindziswa wamati Kristu ya, ngoba Kristu siyamati manje. Ngikhuluma nalabasindisiwe. Uyamati Kristu. Uma ungamati Kristu angeke umbone. Kepha lithi iBhayibheli nalabamatiko Kristu, which means labasindzisiwe, mhlazana avela batambona anjengoba anjalo, njengoba bamati. Okusho ukuthi uma ungakamati nyalo ngeke ukhone ukumbona. Haleluya. Sho ukuthi kutovela ukuthi nguye ngempela, nguye Kristu lo. Ngokunjengoba njalo. Njengoba uthe Kristu unjengoba ngikwati nje. Lelo kushido kuyenteka of uthotshela Kristu. Haleluya bazalwane. Kumnandzi maKristu. Ya, ngeke manje ngifishila angikhohlwa. Ngiyolekela ukuthi ngigijime. And uma ngibona Kristu angati kumbe Kristu uma abuya ngingamhlangabeta kula block A yini. Because kule block A uma ngimbona ngigijima ngiyakuye ngidize emoyeni ngiyokuye ngidize emoyeni ngiyakuye uma ngifike kuye ngifike ngithi sengikuye phela ibhayibheli bazalwane ingoma leti selihlabela sithi uyasigona uyasithwala haleluya vele uyagona kaKristu ngoba ngifika kuye bazalwane ufike wangibona wangakha ngathi hayi sengisekhaya athi cha ukafika ekhaya funa ukubuyela emhlabeni haleluya ngala ngathi no kepha ukhulumile uthi buyela emhlabeni yani bazalwane mhlazana abonakala siyawufana naye mfundisi abona yena siyafana abona sifana naye haleluya ngisho live malibona kwala sifana naye asifani nalo mhlazana Kristu abonakala elive mhlazana Kristu abonakala thina lesisindisiwe engatini yakhe siyawufana naye angikhulumi ngalabahleli enkonzweni bayasindziswa ngikhuluma ngalabasindisiwe ngalabamatini kuthi mhlazana abonakala siyaguquka nawe sifanane naye haleluya sibese sisiyambona ukuthi nguye Kristu manje namhla bazalwane thina asisibo belive kungako impilo yethu ukuphila kwethu kuhamba kwethu kuhlukile ukuhamba kwethu akufanele kwakho ukuhamba kwethu akufanele kwakho ukuhamba kwethu akufanele kwakho nesitha zethu siyakwazi ukuhamba kwethu Ukuhamba kwethu akufanele hamba kwethu ukuhamba kwethu akufanele ukuhamba kwethu ukuhamba kwethu akufanele nesitha zethu siyakwazi ukuhamba kwethu ukuhamba kwethu akufanele hamba kwethu ukuhamba kwethu akufanele uhamba kwethu ukuhamba kwethu akufanele nesitha zethu siyakwazi lokho ukuhamba kwethu ukuhamba kwethu akufanele uhamba kwethu ukuhamba kwethu akufanele uhamba kwethu ukuhamba kwethu akufanele nesitha zethu siyakwazi lokho haleluya manje sikuhamba kwethu asithine asihambi nje sihamba sikuKristu kungako mfundisi batawumanga ukuthi ebusuku bakudwebele bacabanga ukuthi wena umphuma uphuma ufana nabo umphuma ligede ufana nabo kanti akufani kwabo awufani nabo uma uvuka ekuseni ufana ngeluhubo leligama laJesu Kristu ngemlilo uvuka unemlilo nemandla lamasha nawe nyathela khona bamangala ukuthi kanti yena lo unani lanyathela kosebheni lanyathela imithi engamniki lutho Titha tethu tiyakwati lokho. Hey bazalwane. Titha tethu tiyakwati lokho. Ukuthi thina asifanani nabo. Sihlukile. Sihlukile bazalwane. Sihlukile kakhulu futhi. Usho inkatimulo yakho. Phela wena kunenkatimulo kuwo. Ayifanani nabantu baseveni. Even kwesokho. Ithatha sishumele sobabili. Hallelujah. Ubabuka inkatimulo yakho, babuke nenkatimulo yomuntu waseveni. Ayifani, ihlukile. Noma wathi uyasibuka ubone kwalathi uthona niyafana, akufani nomehluko lokhona. Ngoba kuwe kunaKristu Jesu. Kuwe kunaKristu mbamba uphila phakathi kuwe. Uthi uma uhamba ekuseni, hamba nomlilo. Ukunyathela yabona uma ungumKristu osukuvuseni uhambe ubala lakho lonke nje ujike emva kwento uhambe yonke indzawo. Haleluya, ngoba kunemlilo kuwe oba kwenesuku ngeke kwenteke empilweni yakho. Labadala ebusuku Kristu ekuseni ukudala lokusha. Akabonakali sinalo mtimba lophansi yakubuka umtimba sithola umtimba lodzelelekile. Haleluya. Lomunye angakubuka makathi na make mina nginendlu lengcono kunayo. Ah, asifani tindlu tethu le. Ungabonakala emhlabeni, kwasezulwini akufani. Indlu yami lekulungiseleleyo ihluke kakhulu. Ukubona babe imtimba usithi uma kungcwatshwe umuntu lomkhulu, bathi umuntu lomkhulu, basingcwaba umuntu omkhulu, umngcwabo omkhulu okuyisikhulu, but lomntana Kristu. Lalela, emhlabeni bakwakhela indlu enkulu, but le awunandlu, uya emgodini kalasha. Kuthi wena mKristu okwathi besibeni lalaza ngiyayithanda lenza ukuthi bekahlupheka emhlabeni. Hayi, lokuwawo ungawazi. Singiyabonga, ngiyabonga lokuwawo ungayazi, usabonga nalokubuye konke, ngiyabonga konke. Kulokuthi bakunike imithi, bangamniki imithi, unayo ukuthi angamthengela imithi imali, ahambe ohlala netinja, netinja tikhothe kulonza imedicine, kube mathe tinja akhothe letilonza. Kanza kahle ukuthi letinja tikhotha letilonza nje. Ezulwini kunendzawo lekahle. Sekuhlele esifubeni sa-Abraham, uyajatshuliswa. Esiyafika ngesibhelu sicabanga ukuthi tonke tintfo tiyafana, tikhandze kutsi akufani. Haleluya, akufani. Uya kunabela, kuya ngala akakhulu, kuya ngala uyashela khona khona. Ah, bayingcwele, asimkhondeni uNkulunkulu, izovela emafini ithwele imithelo masinyane, itawuvela emafini ithwele imithelo. LiseBhayibheli, mhlazana abonakala siyawutshintsha sifane kunye naye. Sewumile kumbe tisibe kumbe kobani, uyawulahleka i-force of gravity, sewuvele sikukuwe sithi simhlaba bethu mhlawumbe kunye naye, sibe kunye naye. Asiyabona sesimashayisha sesiyayinkinga. Listen, makabona bazalwane la iwela akuyoba yinto ya one day kumbe bayithembele ukuthi kuyenteka kube even inyaka solo silo itulu sikunye naye. Solo sikunye naye, sinenkosi yamakhosi, sinaKristu Jesu, sigqoke letimhlophe. Hayi bazalwane, ngahle kwenteka nyalo ngoba kubuka timpahla letigqokako bathi hayi, lo ugqoka shiplayo. Haleluya, abantu ukuthi silungiselwe yini inkatimulo yala emhlabeni ngeke yalinganiswe nenkatimulo yasezulwini, kunemehluko. Haleluya bazalwane, haleluya bangcwele. Siyakhumbulana. Haleluya. Awuphindze, uphindze lo verse 2, umfundze nje verse 2. Bathandzekako. Bathandzekako. Nyalo sibantwana baNkulunkulu. Nyalo sibantwana baNkulunkulu. Noko akukabonakali kutsi siyawuba yini. Lesikwatiko kutsi ngesikhatsi achamuka Khristu siyawuba njengaye ngobe siyawumbona njengobe anjalo. Hallelujah. Ngilekujabulisako. Akabonakali. Kepha uma abonakala thina sitawuba njengaye. Hallelujah. Sitawuba njengaye. Sitawukhona ukumbona ukuthi lona nguye Kristu. Hallelujah. Phela ebantwini nonyaka bahluleka ukubona la kunaNkulunkulu khona. Uthi makuphathisiwe kunemfihlakalelo ezulu laNkulunkulu. Kunetinfo taNkulunkulu bahluleke ukubona ukuthi Kristu khona la kuwe. Haleluya. Lesi sikhathi Kristu ukwenta ngamabomu ukuthi bakubone. Haleluya. Just nje afike ngamabomu. Kungako naye Kristu bekasima enta timangaliso lesikhathi athi ungatsheli muntu. Haleluya. Asikutsheli muntu. Asitende timangaliso mara asenjani? Asikutsheli muntu. Ukulindze lesikhathi, isikhathi. Isikhathi bekungiso. Kungakona kumama wakhe. Uma bathi kude liwayini. Mama uJesu, tshela Jesu kude sebente liwayini abantu. Ngoba uyamati Jesu uthi wentele liwayini. Umbona lena liwayini ekhaya. Umbona enta timangaliso ekhaya. Umbona.